ka ainult üks uks ja ainult üks võimalus . oi , palun ei . Teie on midagi jätnud selle jah ? Auk . Okei , cool . Palun . What ? Palun . oi . Where's my gun ? Where's my gun ? oi , ta võttis kõik mu relvad ära . I feel like Garbo . Sten . Andri . kas taatel on näkku lasta või ? Ta on juba sellest ilmast lahkunud . Okei . tal ei saa näkku lasta . Tähendab , teda ei saa näkku lasta , jah . See on Resident Evil Village , me oleme sellest demost mitu videot teinud , me oleme siin selles külakeses varem olnud . oleme olnud . Mina käisin vahepeal seal lossis ära , maadlesin selle suure tädiga . Tädi kaotas , nüüd me läheme . kas seda tädi nüüd enam ei ole , jah ? seda tädi enam ei ole elavate kirjas . okei . nüüd me läheme järgmisele alale , mis väidetavalt on kõige õudsem selles mängus . ahaa , et see , et kuidas nad treilerites nimetasid seda tädi kõige õudsemaks kohas , siis see tegelikult ei pidanud vett , jah ? ei , ei , see on okay. Duke . tema juures saab asju osta . Teda me oleme ka korra juba näinud tegelikult . oleme küll , jah , aga mitte siin õues . kas tal on midagi head , ma ei mäleta enam , mis tal on . kas sa tahad öelda , et ta suudab liituda või ? ma ei tea , äkki keegi teine viib teda , äkki tal on mingid salajased jõud . kas ma pidin see on meie see algusasi . Teeme sellise lükke , et seda me hoiame alles , selle me hoiame alles , selle me hoiame alles . kus on meil lemi ? võid maha mingeid asju või ? jah . okei . ja siis paneme siia natuke bang for the buck juurde  aga Resident Evil Village on nüüd mõnda aega väljas olnud , sina oled seda natuke aega mänginud , vastuvõttu tegelikult ju üllatavalt positiivne olnud . väga hea mäng on . Lauri kiitis seda oma arvustuses Leveli veebilehes . sina oled Õhtulehes video teinud sellest . Öelnud jah , sobib küll mängida . jah , võib . nii , kas me saame vaadata , kus ta tahtis , mis meil oli ? meil on see , anna seda  siis ma ei kaota ära seda . nii , ühesõnaga . sinna peame minema . ahah , ta ka ei suuda ära oodata . oota , mul on , sina oled nüüd see uus . jess , aitäh . ja sinu paneme siia . sinu paneme siia . sinu paneme siia . see on see Resident Evil'i väike minigame nimega Tetris , jah ? pisikene mõnus , mõnus , täpselt nagu see mäng siin . oi , mulle juba ei meeldi . palju sa siia nüüdseks tundi alla pannud oled ? Puhas see , siin on kaks süsteemi . Resident Evil'i see , vaatad seal neid salvestusi , onju . seal on mingi kolm , Xbox ütleb , et kuus . okei okay. , ja tegelikult on üheksa , jah ? tegelikult on üheksa . miks need nukud seal niimoodi ripuvad ? siin on nukuteemaatika . okei . ja juba . sellega tuleb meelde kunagi edaine setil oli siukese saade nagu Usu või ära usu , kust nad siis rääkisid nendest siukest saarest , kus siis toodi neid nukke . ja siis seal oli siuksed , igal pool olid nukud . Nukusaar , miks ma peaksin , okei okay. , äkki siin on mingi äkki mul on põhjust siin hakata jooksma kellegi eest ära , mis mulle juba joos ei meeldi . Aga sa saad peituda lapsevankrisse . My favorite . rippsild on , kas see läks tumedamaks pilt korraks või ? oota , kas ma vaatasin siit teiselt poolt ka ära juba asjad ? siin on mingi sihuke asi ees , okei , vahet ei ole siis , vahet ei ole , ühesõnaga pea ees tundmatusse . Iu . see tundub sihuke koht , kus sa pead natuke suurema sammuga üle jooksma , jah ? Iu . see kukub selja taga sul kokku või ei kuku või ? praegu ei kukkunud . okei .
What? Oli sama reaktsioon just praegu. Ethan, come with me. There's something I have to tell. Halb idee. Halb idee. What's going on? See on väga halb idee. Ühesõnaga, kes ei tea, siis see Mii on Resident Evil 7 tuntud töötajalaps, kelle pärast Resident Evil 7 kõik need asjad toimusid. Mm-hmm. Ja siis neil on nüüd, mis see lapse nimi on? Rose. Rose, Mii ja Rose. Kaheksandal veeks siis Village alguses tuli Chris Redfield ja tulistas Miiat hästi mitu korda. Nii, miks ta tegi seda? Ju siis tal olid põhjused. Et Mia on surnud tegelikult või? Mulle teadavalt küll. Okay. Ja Rose teoreetiliselt on purkides. Okei. Nagu nelja purgises. Ahaa, siis sa pead need purgid üles leidma ja saad Rose'i kokku panna või? Jah. Miks sa selle püstoli ära paneb? Palun ära pane püstolit ära, mul on tunduvalt julgem tunne, kui mul on püstol käes. Aga küsimus on õhus, kes pani Rose'i purki? A bene, bene viento. Päris vanaks selles. Freed from the binds of flesh, I now walks the valley of death. See on see... Holy fuck. See on see nukk ju. Siin see nukk. Am I losing it? Am I losing it? Jah, ma arvan küll, jah. I am. Kas ma pean sinna midagi? Family photo. Ongi õige asja. Tundub nii. Või siis sa tõed nüüd pildist ilma. Oi ei, siin on pime. Oi ei, siin on liiga pime. Oi ei, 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 ei. See mulle... See on nagu üldse ei meeldi. Isenesest sümbolism on ju tugev. Aha, aha. Vastav. Sa lähed üles poole praegu, mis on tegelikult natuke palju lubama ja nüüd enam mitte. Las ma arvan, et siin tuleb mingi jumpscare kohe ja... Come with me, Ethan. Okei, keegi kirjutas siia vahepeal seina peale. Kaua sa issand jumalal... Kui? Aaaa, kes panis selja taha? Sa said vastuse mu küsimusele. Kahjuks me mängime seda hetkel, kui õues on veel päike. Oh, no! Kas seal nüüd elab mingi lõpuboss või? Ma ei tea. Väga, väga maalilise koha on küll. Mina päriselt sellises olukorras oleks, siis ma lihtsalt kõniksid otse, koske. Siia alla. Jaa. See on täitsa mõeldav. Vaatame korra. House Beneviento. Beneviento. See oli mingi treasure, okei, cool. Võiks nüüd seal see lahti saama või? Ei, võibolla saab hiljem. Okei. Vaatame, kas siin on kõrvalekene midagi. Sest ma ei toho veel sinna sisse minna. Kui väheki võimalus. Siin ei tundu midagi nagu olevat. Oh, see on nii ilus maja. Upane jah. Usun, et siin ei juhtu midagi. Lõhnab nagu lõks. Või raske see mäng on? Ma ei tea, mina mängin easy peal, sest ma olen üks suur arktüks. Aga on ta nagu välja kutsed pakkuv sulle ka nagu gameplay mõttes või lihtsalt? Ei, psühholoogiliselt jah. Okei. Mulle piisab ühest välja kutsest korraga. Pole vaja ka mõtet asja kokku panna. Jah. Mingi pappkassid on ees lükka ära. Seal on mingi asi. Aga see noaga lüüa see pakkast või? Jaa. See lõhnab nagu... See näeb välja nagu see PT osa, kus ta hüppas sealt... Sealt ukse vahelt... Vahtis ukse vahelt sisse. Oi, oi, oi. Ja kraanikausis oleva abordi jäänes rääkis sinuga. Jaa. Nii, mis siin on? Pilt. Keegi kuulab muusika.
kas ma näen siit ka midagi? Ei, siin on lihtsalt... Keskkonnad on küll väga hästi modelleeritud. Ja, oi, ma loodan, mõtlesin, et see ongi. Ja näeb väga hea välja mäng. Filmid või? Ja siin on nukk. See on halb. Mingi väike varju liikumine ja siis kohe jah. Siin läheb pimedamaks. Siin läheb räpasemaks. Rõvedamaks läheb see maja. No ega sa peadki ju esinduslik olema ainult alguses. Jaa. Sa teel liftiga sõita. Siin on veel lift, jah. Siin on uks kinni. Kas ma... Tuks vaata. Okei. Lähme vaatame korra ülesse. Igaks juuks. See maja tundub nii suur olevat, et see on lift vajalik peaks olema. Tundub, aga võta näpust. Äkki see on mingi ratastooliga seotud. Okei. Kus, mis see loogik on? No, sest sa ei saa trepis, kui see ratastool on. Jaa, okei, siin lihtsalt kõik. Ma ei ole ka kinni. Siin on mingi tuba. Mis siin kapis on? Mitte midagi. Tühjad kapid. Tühjad kapid, tühjad pihud. See on nagu Eestima majanduskasv. Tühi. Sees tühi. Tühi, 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 tühi. Nüüd lifti või? Nüüd lifti, jah. Rõve. Rõve. Meeldan, et me läheme kuskile keldrisse, kus on pime. Jah, sest et ainult alla nool on liftile. Ongi. Come play with me. Aga mis siin nagu see, kui sa senimaani mängu lugu prooviksid kokku võtta? Ehk siis Ethan läheb otsima oma last, kes on ära varastatud, ainu. Miks ta siit seda külast otsib? Sest ta sattus siia ja siis selgus, et siin ta võib olla. Okei, ja miks sa selle vampiirnaise ära tapsid? Sest ta tahtis mind ära tappa. Kas ma peaksin nüüd... Vaata, sa olid filmiriiulid ja siin on mingi mõistatus. Kus? Ei, seal üleval vaata olid filmiriiulid, kus sa tulid. Vaata. Ja... Examine. Alkaloids of mountainous plants. Ja siin selle projektori juures olid ka mingid numbrid. Numbrid? Jaa. Siin on midagi puudu. Kolm on puudu. Kolm! 1, 2, 3, 4, 5. Kolm on puudu. Mul ei meeldi, kui miski puudu on. Okei, see läheb ainult ühte kohta. Hea see käi, kes? Ei meeldi, ei meeldi, ei meeldi. See on suhteliselt. Rõve. Ka ainult üks uks, jah. Ainult üks võimalus. Oi, palun, ei! Teie on midagi jätnud selle, jah. Auk. Okay, cool. Oi, ta võttis kõik mu relvad. I feel like Garbo. Silverki. Kas see nupp peaks olema nüüd mingi Mary või? Kas ma peaks, äkki mul on batareid pullist tühjad, et ma peaksin midagi tundma? Aha.
võtad ta lihtsalt lahti täiega tükkideks tä. Okei. Okay. Vist ei ole praegu midagi rohkem. Kas ma ootan seda hetke, millal ta lihtsalt üles kargab. Okei. Okay. Cool. No tal on nagu tuta. Silmas midagi. Oota, enne kui me... Ma pean korra pausi tegema eksamin. Is that... Okei. Okay. It's locked. Vaatame, mis siin on kõigepealt. Salvestame väga õige. Siin on kinni. See on lukus. Halb. Okei. Halb. Okei. Let's tense the fuck up. Võta kõik ära. Lihtsalt anna kõik mulle. Puunukult võib päris nõme siuke täpselt tehtud sõrmust ära tõmmata olla. Liigu ju midagi vastu. Blood covered ring. Thank you. Examine mouth, kas ta... Kui ta mu pöidla küljest hammustab, siis ma ei tea. Siis ma ei tea, mida ma teen. See on number 3. Kas ma saan... Seal on mingi film sees, jo. There's something in my mouth. Ühesõnaga, meil on vaja mingit kuredi fucking asju. Kas see peaks kehastama Miat või? Is this a doll of Mia? See peaks ilmselt Miat kehastama, jah? Jah, näetunud küll, jah. Seda teise silmaga ei saa midagi teha, jah? Ei. Okei. Ühesõnaga meelde, oota, kas vaatame iga, ma võtit ei saa ju tõnud kuridi suhu toppida. Some kind of tool, jah? Let's find that fucking tool. Kontrollime, kas meil on... see on meie tuba. Sink. Doll workshop. Combination lock. Kas siin on mingi käik? Mis siin käigu lõpus on? Siin on mingi puzzle. Selge. In the depression. Definitely the depression. Examine that. Natukene. Siin ei ole mingid asja. Kellegi sõrme jälge või midagi? Jah. Mingid olulisi vihjeid. Tundub, et ei. That makes me uneasy. Too uneasy. Mida ma teen? Sa tett jooksun panna. Examine. Pese sõrmus puhtaks. Jah, ma mõtlesin ka. Why is this oluline, aga okei. Wedding ring. Thank you. Ja nüüd sa ei saa seda vaadata või? It's locked from the other side. Okei. See mulle ei meeldi, et kõik kapid on... See meeldi mulle veel vähem. Fuck! Ei meeldi mulle üldse. Can I put this back? Aga vaata korraks seda teist kätt. Seal oli taga mingisugune sarnane märkide süsteem nagu seal ukse juures. Kas sa seda kätte ei saa kuidagi või? Ei tundub, ta lihtsalt vaatab seda. Seal on mingid need kuridi 3 auku and that's about it. Okei. Varbaid ei saa kõdita. See on jätkuvalt. Wedding ringiga me ei tee midagi. Meil on vaja kääre ja meil on vaja pinsette. Meil on vaja asju. Nagu
ma saan aru, et kuskil tööriste kappi pole, jah? Miks siin nii palju mingit lädra on? Kas see on asi, mida... Aga see on lihtsalt saveimishuinjakker. Might as well save the progress. Pane siia samasse veel, sest ma olen... Pesin selle sõrmuse puhtaks. I call that a progress. 1, 2, 3, 4, 5, 6 numbrit. Okei. Ja siit sa ei saa kuhugi rohkem. Siit ei saa kuskile, siin ei ole mingid numbrid. Ei. See on kuidagi selline tunne, nagu see käe seest oleks see asi, mis nukse ette käiks. Ei, see on kuidagi suurem kuidagi see latakas. Oh boy! This is a photo of Mia. Okei. Cool. See on nagu jumala suva, et see tööperin on üle nii aina. See on nagu tekita emotsioone pigem see, et miks Mia pilt seal on. Oota, eksami lõpuks ometi, why the fuck me seda enne ei näinud? Mida ma tulen siia silitama jalga? Kena sääre jaoks. Secret key! Winding. Sa midagi üles kerida, jah? Ära ütle, et ma pean teda siin kuskil üles kerima. Ma sul kerin. Aga miks mitte? Kätte? Siin ei ole midagi kerida. Silmast ei ole, väh? Kerin, pane ära. See teine silm on kuidagi selline nagu aukus, kui seal on mingi auk sees. Ei, see on lihtsalt silm. Okei. Kuhu türblisse ma topin selle? See on jälle mingi selline asja, et sul on käära vaja selle jaoks, et rindkere umbes lõigata lahti, jah? Jah. Okei. Am I missing something? Okei, ilmselgelt jah, aga... Ma isegi ei oska midagi soovitada ka rohkem. Sama. Ja tagasi siit välja minna ei saa, enne. Examine. Chain symbol. Okei. No jah, aga mul ei ole ju seda kolmandat. Winding key? No. Looks like something could fit in the depression, but not that. That's a thing. Aga see on üks sümbolitest, sest see on seal käeg sees. Ah jah, tal ei ole pool kätt. Mis taga juhtus? Ammustajat ära. Okei. See kõigepealt ammustati küljest tükk ära, siis pandi mõlemast konksud läbi ja siis sa näed vaata seda joont seal all parema käeglas. See lõigati otsast ära vahepeal. Okei. Aga ta sai terveks. No jah. Lahe ruumi see ennesest, aga. Mine mujale. No. Ühesõnaga. Ei, mitte see. Aha. Mine mujale. 0, 5, 2, 9, 1, 1. Olles nüüd sõrmuse sees koodi ülesse leidnud. Ei, 0, 5, 2, 9, 1, 1, 0. Valele poole, fuck. 5. Ei, ära vale, ära ja nüüd, issand jumal. Nüüd mul see meeldi mulle veel vähem. See tähendab, et see on lai maailm. Saad tagasi tulla kappines peita. Ta tegi juukse lahti. Ja mulle ei meeldi see. Siin on kapp. Siin on mingi siuka asi. Siin on, vaatame, kas siin on veel midagi. Siin on kaks kappi. Need mõlemad on kredi enda ära peitmise kapid. Jaa. Jep. Need on enda ära peitmise kapid. Mulle üldse ei meeldi see. Mulle üldse ei meeldi see. Winding key on see nagu for sure. It won't play. Something's not right. Kriipsud paika. Kus on... Swap, ma ei tea. Pange teid. Ei.
Ah, swapima peab mitte keerama, jah? Jah. Pigem see esimene viimane vahetuses. Jah, siis te saate seal. Jah, jah, see lõksab ka. Ei. Oota, siis sina. Mhm. Sina. Nii, nüüd on õige. Jah. Kas sa kutsud välja kellegi või? Ole palun. Okei. I can't hope not. Sest see oleks... See oleks halb. Kas siin on... Okei, loodan, et siin ei ole midagi. Okei. Are we good? Are we clear? Examine mouth. Nüüd sa nii näed mingit põnevat pilti sealt seest, jah? See varjude liigutamine on nii friikina. Okei. Digitaalne analoraadio. Okei. Siin on jätkuvalt teiselt poolt kinni, on ju? On küll, jah. Fuck, mulle ei meeld see üldse. Oh, fucking perse. Mis asi see seal ohelma pidi praegu? See oli Mia vari. Okei. Okei. Aga okei! Miks ei? Kas see uks on? Oh, mis siin kirjas on? Rose's best friend in the whole wide world, she relaxed his fairy tale, the most important thing in the world to us, a wedding gift from grandma, proof of Ethan's everlasting love for me. Oh my god. Nüüd sa pead nüüd õigesse järjekorda panema, või? Jaa. Või hojal seda ka veel. Proof of... Nii. Aha. Oota. Rose's best friend, see on see off brõ, tõenäoliselt, she relaxed his fairy tale, see on see raamat. Most important thing in the world was Rose. Wedding gift from grandma on see kuridi windy fucking shit. A proof of Ethan's everlasting love on sõrmus. Nii. Sõrmus oli viimane. Sõrmus oli viimane, jah. See on õiges kohas ja nii vist. Oota, kontrollime. Nii. Off, raamat, Rose. Off raamat, Rose. Jah, on õige. Jah, play movie. Play movie. Aha. Kaev? Kus see kaev on? Samara. Häll. Kraus. Mul ei meeldi. Kas sul on Ethan? Palun! Mis türa? Rõve! Siin ei olnud midagi. Oi, ära ütled, ma pean kuskile. Scissors. Oh no! Examine that. Snip, snip, snip! Mul ei meeldi see. Mul ei meeldi see. Saad telefoniga rääkida. Kas ma tahan? Ma üldse ei taha. Ma üldse ei taha. Pick up phone. See on jälle mingisugune piitilik moment, jah?
Mia? I didn't want to lose you again. Yeah. I didn't want to destroy this family. Mia, what are you talking about? Miks see Mia nii saamatu on nagu? Yeah. Kas nende kääridega oleks pidanud äkki siis selle puust Mia ka lahti lõikama või? Mhm. Mis asi sina veel oled? Silver key? Mul on mingi fucking... Ah, järjekordne mingi depressioon. Ah, mingi... Oh no. Ah, okei, see on see. See on see. Mhm. Oi ei. Seal nägid keegi on... Mia! Ma nägin küll. Ma nägin küll sind. Tissid käivad lahti. Oi ei. No. Okei. Okay. Mis meil on? Brass medallion. See läheb sinna ukse sisse. Jah. Mine mõjale. Topi sinna depressiooni sisse see. Mhm. See on pime! See on see kaevu koht nüüd, jah? Või ei vä? Kolmde signaal, cool. Mis asi see on? See on see sama see kaevu koht, köis. Mine mujale! Mine mujale! Ei, palun ei. Kas ma pean siia alla ka veel ronima? Just, kas sa köiti saa võtta sealt? Oota. Lihtsalt lähed, jah? Ethan, palun, mida sa teed? Kus kohas see breaker box veel on? Tere, mis asja see oli? Kohed lapsenõtta, jah? Jaa! Miks sa lähed lapsenõttu poole? Kas ma lähen sinna poole või? Minu mõelest küll, jah. Mul pole õrne jõuga, kus ma lähen. Siin on pime! Oh no! Puust Mia on kadunud ja kõik jutud on. Will it though? Will it be fine? Oi ei! Nad panid selle kinni. Siin on üks tuba, kus me ei ole käinud. Ma ei tea! Ma ei tea! Ma ei tea!
maksin ikka kinni. Ei ole. Close. Ja nüüd me jääme siia. Mis asi siis olema pidi? Beebi. Okei. Mitte, mida sa teed? Kutsi pissit, aga... Mother's store. That's certainly a thing. Seal oli sinna on seda beebit vaja. Ühesõnaga. No ole, siin on veel kohti, kuhu veel minna. One floor. Tere, see on nii pime peab olema. Tere, nukud on nii friikid lihtsalt, noh. Oh, ära, saa märgi. Ei saa aru, kas see oli mina või mitte. Ah, see oli nukk, mis kukkus. Kus karu pekkis? Mingi elementaarne valgus. Kus me tulime sealt? Kas see beebi nagu vajab siin taga praegu või? Ma ei tea, kus ta on. Aga ma ei taha teada. Pane see Relief of a Child sinna. Davai, pane ennast. Valgus. Sweet, merciful God. Mida meil vaja leida on? Miks sa teed nii? Rahva riidetki nad. See oli maas midagi. Fuse. Open! Close! Arvati tuleb siia või? Nii kõige täpselt selle hetkel, kui sa tukse lahti uuesti, siis ta on selle aine. Tuli. Come on, baby. Do your thing. Mis ta tegema peaks? Ma ei tea. Häält. Teada on ma endast. Nii, oota. Meil on olemas fuse. Meil on vaja nüüd tagasi lihti juurde saada. See tähendab minna ülesse. Tuldud teed tagasi. Vitte. Ma ei saa aru, kas ta on seal mitte.
ise hingeldad kenasti , nii et mm-hmm. Nii, siit me tulime, siit läheme tagasi. Yari yari yada, studies, mis kuradi kitchen? Oota, siia, breaker boxi. Nii. Aha, see on parem peidu koht, või? Ma ei tea. Väga kaasaegsete kruvidega kinni pannud ruudi igal juhul. Mm-hmm. Mida me siit poolt siis ma näen, kui ta tuppu tuleb? Davai! Davai, beebi! Oo, keegi on siin jätnud nukku pea. Ma tunnen, et mul on vaja endal kuradi vood jälle pugeda. Kui ta nüüd tuleb? Ukse peal vastu mulle. Oh, Jesus Christ. Tulebki. Mm-hmm. Tulebki vastu, jah. Mm-hmm. Tanan, baby! Baby! Tule siia, baby. Siis ma saan su selja tagant ära joosta. Pane endale tunnud lõbus vähemalt olevat need. Kahma lutti, tait! Iu, vaata, miks sa oled! Sa oled rõve! See on disgusting! Mine siia vaid! Mine! Mine veel! On aeg! Jookse! Selle kuradi rõveda beebi eest ära! Mine ära, jää kinni, palun! Kus kohas... Ma ei mäleta, kus on miskid asjad, ma ei mäleta, kus on kohad, siin on uksed kõik teemad kinni. Ei, sealt ta tuleb ju. What the fuck, kas ma pean siit läbi? Ei, pea siit läbi minema, what? Siin on uks. Ta on siin kõik ära lõhkunud ju. Kus ma pean minema? Sealt. Okei. Jooks. Kui ta tuleb kuskilt. Lift. Fuse. Mine. Ringi ratasta. Ei, baby. Ära nüüd lift tuli, jää. Tita. Mine tuppa, mine sisse. Mine sisse. Fucking. Fuck you, baby. Paneb pulsi kiiremini käima küll. Pähe ei ju. Okei. Ma loodan, et see beebi jääb keldrisse. Aga siin on. Ah.
Tere! Hästi palju nukke on siin. Don't leave. I can't let you. You're still alive. Aha. All my friends murder you. Tick-tock. Your life's so long. Tick-tock, tick-tock, tick-tock. Wait. Try and find me. Ma eeldan, et lihtsalt go up. Ai! Kas ta ehkki näpust ilma? Ei, ikka on alles. Okei. That was certainly a thing. No, ta arvan, et see vihaseks see on. Kas siin... Okei, see oli lihtsalt... Mine, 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 mine. Tõenäoliselt mitte seal. Miks nad lõplevad nii väga palju? Rõve? Rõve? Kus... Kus kohast ta võiks olla? Siin mitte. Siin, sest siin on verd. I guess. Okei, see on lihtsalt see sama ring. Mõtle, kui ta läheks sinna alla. Kus ta... Kus ta on? Ärge tõmmelgi nii palju! Rõve! Kas see kapis jõudu? Äkki kapis, vaata, tee kap lati. Ei ole. It's creepy. Shit's creepy. Shit's definitely creepy. Kas ta tõmmelid nii palju? Vaata siin. Ei. Siin keskel? Ei. Vittu, mul on väga, väga creepy olla juba. Üleval ei ole. Anna mulle mingi viie, kus sa oled! Palun ei! See pidigi nii olema või? Ma eeldan, et see pidigi nii olema. Kus türblis sa võiksid olla? Ma ei saa aru. Siin. Okei, väga hea. Nurga taga peidus! Point! Nii, kus on... Kolmas koht, kus ta ei saab olla. Vaatame kõik nurga tagused ära. Siin ei ole. Äge tõmmelgi siin. Miks siin nii kõik... Miks kõik nii kõrdi punaseks kiskus? Kõik ma ära ei saa minna vist. Fuck! See oleks eriti hea lahendus. See oleks olnud, jah, väga hea. Oi! Oi! It's you! Stupid idiot! What are you doing to my cute friends? Aha. Okei. Creepy. It's over. Mia, I'll make things right. What? It's in Rose. Good. Üks osas. I need to get out of this place. Miks tal on mingi creepy baby exam? Combine it. Fuck. So that's who was behind all this? Makes two. Collect rose, kaks rose on käes, jah. Fuck this. Fuck everything about this. Appi.
selline on siis Resident Evil Village . jah . kui keegi tahab teada , kui kõrgele pulss minna võib , siis see on mäng . täiesti peks .